Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di minggunta sadari on, dienet ma sian 1 Musa bindu 12, mamungka sian ayat 1 jala marhaujungan di ayat 9. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Dung i ninna Jahowa ma mandok si Abram, Bungkas ma ho sian tano hagodanganmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam tu tano sipatuduhononku tu ho. Hubahen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho, jala toruonku angka na mamburai ho. Jala dapotan pasupasu marhitehite ho saluhut angka bangso ni tano on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na nidok ni Jahowa tu ibana. Bungkas ma dohot si Lot, udur dohot ibana. Marumur 75 taon si Abram, di na bungkas i ibana sian Haran. Dung i diarahon si Abram ma si Sarai, jolmana i dohot si Lot, anak ni hahana i ro di sude na sinamotsamot nasida, dohot jolma angka na tinuhor nasida di Haran. Jadi bungkas ma nasida laho tu tano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan, diliati si Abram ma tano i sahat tu inganan ni si Sikem, ro di tombak More, nunga di tano i hian halak Kanaan i didapot. Dung i ro ma Jahowa diida si Abram, didok ma: Tu pinomparmu ma lehononku tano on. Jadi dipajok disi sada langgatan di Jahowa na niidana i. Dung i borhat ma ibana sian i tu sada dolok na tungkan habinsaran ni Betel. Jala dipagohon undungundungna, tungkan hasundutan ni Betel, jala tungkan habinsaran ni Ai. Jadi dipauli ma disi sada langgatan di Jahowa, jala dipajoujou goar ni Jahowa. Dung i bungkas ma si Abram laho dompak dangsina. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ra sude hita nunga jotjot mananda jala marbinege goar ni si Abraham. Alai di bagasan tingki on margoar dope ibana si Abram. Na marlapatan ma Abram, ama ni na marsangap, manang ama na marsangap. Alai dung diulahon ibana ganup nasa angka lomo ni roha ni Jahowa Debata, dung i pe didok Debata ma goarna gabe si Abraham, manang na digoari ama ni saluhut na bangso, manang ama ni ganup nasa na porsea. Damang dainang, marhitehite turpuk on, maringanan do si Abram di sada luat na margoar Haran. Jala luat i na niingananna dung sian Ur Kasdim ibana bungkas. Jala diperkirahon hira-hira marlima taon ibana mian di luat Haran. Laos marumur 75 taon ma si Abram di tingki dijou Jahowa Debata asa bungkas ibana sian luat Haran. Tu luat na so binoto ibana, tu dia ibana patongonon ni Jahowa Debata. Laos ditogihon si Abram do, i ma jolmana si Sarai, dohot anak ni hahana na margoar si Lot, songon i ganup nasa angka na adong di ibana. Laos di bagasan saluhutna angka hamoraon do parngoluon ni si Abram di tingki mangolu ibana di Haran. Ala Haran i sada luat donokkon Sungai Tigris dohot Sungai Eprat do ingananna. Jadi tung mansai denggan do ianggo tano i. Jala mamora do ianggo si Abram di tingki marhuta manang marluat ibana di Haran. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, laos di bagasan tingki hamoraon i, na marumur 75 taon, jala ndang marianakhon dope ianggo si Abram, ro ma Debata Jahowa di na laho manjou ibana, asa bungkas ibana sian huta Haran, di na laho mambongoti huta na pinatongontongon ni Jahowa Debata na laho sieahanna. Alai damang dainang, tangkasna i ndang diboto si Abraham tu dia ibana patongonon ni Jahowa Debata. Alai songon dia do respon ni si Abram di na laho mangalusi ganup nasa panjouon ni Jahowa i? Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, marhitehite turpuk on, tangkas ma tapaidaida tutu boha do si Abram di na laho mangulahon ganup nasa angka ulaonna. Ndang manjua si Abram, alai mangoloi do ibana di panjouon i. Ndang dibahen ibana ganup nasa angka hamoraonna, haboionna, di na maringanan ibana di luat Haran i, na gabe sidalianna asa manjua tu panjouon ni Jahowa Debata. Ndang didok ibana patuahu ibana na marumur 75 taon, manang didok ibana paposohu dope ibana di bagasan umurna na 75 taon. Alai ganup nasa angka na adong di ibana i pe ndang gabe sipangambati di na mangoloi ibana di panjouon ni Debata asa bungkas sian luat Haran. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, songon i dipangidohon tu ganup nasa hita, asa ganup nasa hita pe asa mangoloi tu Jahowa Debata, ndang gabe mangambati ganup nasa na adong di hita. Alai ganup nasa na adong di hita i, pasupasu na songon dia pe, saluhutna do i sian Jahowa Debata. Tutu songon si Abram, dao do ummarga Debata i di bagasan parngoluonna, marimbangkon umurna, marimbangkon ganup nasa angka pasupasu hamoraon na adong di ibana, marimbangkon ganup nasa angka keluargana, ra nunga denggan parsaoranna di luat Haran, nunga denggan angka ulaonna, nga godang angka investasina, alai ndang dibahen ibana saluhutna na gabe alasan manang sidalianna di na laho mangoloi panjouon ni Jahowa Debata asa bungkas ibana sian luat i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, na mangihut muse marhitehite pangoloion ni si Abram, nunga dilehon Jahowa Debata padanna, asa pasupasuon ni Jahowa Debata ibana. I ma na ingkon gabe sada bangso na bolon ma ianggo pinompar ni si Abram. Gabe sada bangso na bolon ma ibana. Songon dia do pamingkirion ni hajolmaonta? So adong dope marhagabeon ibana. Alai didok Jahowa Debata, naeng gabe bangso na bolon do ibana bahenon ni Jahowa. Songon dia do pamingkirion ni hajolmaonta di na laho patupahon panimbangion di panjouon ni Jahowa i? Damang dainang, ndang tolap ni ganup nasa pamingkirionta tutu. Nunga marumur 75 taon umur ni si Abram. Damang dainang na hinaholongan, di umur 75 taon, nga bangkol halak di na laho manjalo pasupasu. Alai damang dainang, tutu songon na pinadathon ni Jahowa Debata, Saut do songon na sinangkapan ni Jahowa Debata i. Jala marhagabeon do nang si Abram marhite jolmana si Sarai. Laos dipasupasu Jahowa Debata do ganup nasa parngoluonna. Gabe bangso na bolon, songon dia godang ni bintang, songon dia godang ni rihit, songon i ma ganup nasa pinompar ni si Abram na dipadanhon Jahowa Debata tu ibana. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, marhitehon ganup nasa panjouon ni si Abraham i, holan ala ni haporseaonna tu Jahowa Debata do tutu mangoloi ibana tu Tuhan i. Ndada ala na adong di ibana, ndada ala ni ganup nasa hadirionna, ndada ala ni ganup nasa angka haboionna, alai saluhutna holan ala ni haporseaonna do tu Debata. Haporseaon tu Debata mangihut ma pangoloion, mangihut ma ganup nasa roha na pasangaphon, mangihut ma di na laho mambahen Jahowa Debata gabe na umringkot sian ganup nasa na ringkot na adong di bagasan parngoluon ni hajolmaon i. Di hita na hinaholongan, marhite roha na mangoloi tu Jahowa i, songon i ma nian ganup nasa pangoloion ni ganup nasa na porsea tu Jahowa Debata. Umringkotan do panjouonna marhitehite hatana i, asa ulahononta di bagasan parngoluonta. Songon dia panjouon ni Jahowa Debata tu ganup nasa hita, taulahon ma songon panjouonna i, asa luhutna ganup nasa parngoluonta i pe di ganup nasa lomo ni roha ni Jahowa Debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, sasintongna adong do lima hali na bungkas si Abram manang si Abraham sian tano parmiananna. Parjolo ma i na bungkas ibana sian Ur Kasdim, i ma na mambongoti luat Haran. Dung i dijou Debata ma muse ibana bungkas sian Haran, di na laho manopot tano Kanaan. Sian Kanaan borhat do muse ibana tu sada luat na digoari Misir. Laos sian Misir bungkas do muse ibana laho manopot luat Negeb. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, di ganup nasa luat na nidalanan ni si Abram, marragam do angka bangso na jinumpanganna, marragam do ganup nasa angka haporseaon dohot angka hasomalon ni parngoluon na jumpangan di si Abraham. Alai ganup nasa angka na masa i na jinumpanganna, ndang gabe mempengaruhi haporseaonna tu Jahowa Debata. Tanda sian angka ganup nasa na binahen ni si Abraham, dipajongjong ibana do langgatan pamujion tu Jahowa Debata. Songon na dibahen ibana donokkon Sikem manang jonok tombak More. Songon na binahenna muse nang di Betel pe. Damang dainang, saluhutna na pinatupa ni si Abraham gabe sada tiruon do nian di ganup nasa na porsea na jinou ni Jahowa Debata, asa gabe pasupasu tu ganup nasa bangso. Marhitehite panjouon ni Jahowa Debata tu si Abraham, disangkapi Jahowa Debata do sasintongna, asa tarbarita Jahowa Debata tu ganup nasa luat dohot bangso. Jala asa nian saluhutna ganup nasa bangso pe mangoloi mardebatahon Jahowa Debata Zebaot, Jahowa Debata na sasintongna. Unang be nian nasida manomba angka debata ganaganaan manang debata sileban. songon debata na adong di Sikem, debata ni halak Kanaan, dohot angka debata sileban na sinomba ni angka halak na di Mesir dohot di angka luat na asing na di dalanna. Di na manongtong si Abram, di na laho mamuji pasangaphon Jahowa Debata di ganup nasa luat na marragam i, dipangidohon ma tu ganup nasa na porsea tutu, asa manongtong mamuji pasangaphon Jahowa Debata, manang di luat dia pe hita maringanan. Molo donganta Minang na mandok, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nuaeng hita ganup nasa na porsea pe, manang di luat dia pe hita, manongtong ma disi hita pasangaphon Jahowa Debata. Manang tadok ma di bahasa Indonesiana, di mana bumi dipijak, di situlah Allah dimuliakan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, songon pasupasu ni Debata na sahat tu si Abram, songon i do hita dipasupasu Jahowa Debata. Ala targoar do hita ganup nasa na porsea gabe pinompar ni si Abram di bagasan partondian. Jala songon i ma ganup nasa angka parngoluonta. Naung tarpasupasu do hita, na dipasupasu Jahowa Debata ganup nasa parngoluonta. Pasupasu di bagasan partondion i, dohot pasupasu di ganup nasa angka parngoluonta. Naeng ma nian hita naung dipasupasu, asa gabe pasupasu tu angka na marragam, marhitehite na pasahathon na patandahon Debata Jahowa na sasintongna, na ingkon sisombaon ni ganup nasa jolma. I ma na tabaritahon di ganup nasa parngoluonta. Dipasupasu Jahowa Debata do si Abram. Didok hata ni Jahowa, jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho, jala toruonku angka na mamburai ho, jala dapotan pasupasu marhite ho saluhut angka bangso di tano on. Marhitehite padan pasupasu na pinasahat ni Jahowa Debata tu si Abram, tangkas tutu pandonganion ni Jahowa Debata tu si Abram, tangkas tutu pangiringiring ni Jahowa Debata di na laho mangondihon parngoluon ni si Abram di ganup nasa parngoluonna, asa sahat, asa tolhas misi ni Jahowa Debata, sahat ganup nasa barita ise do Debata sisombaon ni ganup nasa bangso i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, songon i dipangidohon tu hita ganup nasa na porsea i, manang tu dia pe hita mangalangka, manang tu dia pe inganan parmiananta, manang na mangaranto hita. Disi ma manongtong Jahowa Debata di na laho tapuji. Disi ma Jahowa Debata di na laho pasangaponta. Unang muba haporseaonta. Alai manongtong ma haporseaonta. Asa ganup nasa angka na porsea i, laos disi ma pangkeon ni Jahowa Debata pasahathon ganup songon na sinangkapanna, asa tolhas nian ganup nasa pasupasu i tu angka luat dohot angka ragam ni angka na masa. Hata ni Tuhan Jesus na mandok tu angka siseanna: Laho ma hamu, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata naung hupatikkon tu hamu. Ai ida ma, sai na dongananku do hamu, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Amen. Marsangap ma Jahowa Debata, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata parasi roha na sumurung, mauliate ma di pasupasum, naung tolhas pasupasumi di ganup nasa parngoluon ni angka jolma na hinaholonganmu. Laos disangkapi Ho do, Asa ganup nasa luat dohot bangso marsomba tu Ho, jala dapotan pasupasu di ganup nasa pasupasu partondion dohot angka parngoluon na laho sipasahatonMu. Antong ale Jahowa Debata, pangke ma saluhutna nasa parngoluon ni angka na porsea di Ho, marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, asa gabe parhiteanMu di na laho patolhashon habalgaonMu, patolhashon hasangaponMu, patolhashon ganup nasa angka na sinangkapanMu, luhutna tahe di ganup nasa luat dohot angka ragam ni parngoluon. Sahat tu Ho ma ganup nasa ngolunami, sahat tu Ho ganup nasa bangso na adong di liat portibi on, asa tumpahanMu jala pasupasuonMu. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, sahat ma ngolunami, sahat ma tangiang pangidoannami tu Ho. Amen.